Tiprasani kepal belai no hamliano wati no ban kothor phaikeno no khuk bai thangpayo saltung tongkhebo tuiran chawi tuimanengya tiprasa bos raimung bai nangkha obahaino kothoma khwai champahawar amjani takuk jitendra deborma shailok deborma gitarani deborma tei tinamali deborma songni nok kothor khlaima bai nok kepla ongoi nogono wati klai tongbaikha Kerini jorao tebu kerei tungpaikha obono karibo tei lupurok nibo kothor kelaima bai nok hamya ngei thangpaibaikha tabugo tiprasa nukhungo hapangni bukhaktei busuk naikal jogno abo nainani banta diboso sekang kono mane na tam tam ong kong khado sagari nong nok pamani nok dorok gati dorok tam tam anak bunda mau ganti nok na mau ganti nok pura kumpul hege ni kalau putih kau jas di sini ya oh tahu yang kerip lelah hiong kena kayak oh kena kalau mau kayak tim kita perlu tak mau baik ya mau kayak sana itu sudah din baik cuma kayak pura mau semana panon mana nggak kamu kayak udah berdua itu serok panon kamu mana enggak tahun ini bung sagari anbu mongkai saluk debroma ani kami nggak kai sipai hawar nggak kai ani nok ini gore ani motai ni jeng nggak khalai ya kene motai tetai khai ya kene noko kica onustan khalai tong mane aboni pore ka wati phai mane pore emon je kotor klai kha ani nok pura nok tong mane jaga keri kha nok sa keri kha ganti nok ekdom pura already keri kha ekdom tabu abo lukurona kica saijo sano emon obostang kha nok pura already pura kono kerja, nong payah kono nukana, orang iko darani ingko no nukana news no nukana, pura ane nukung, nok ekdom tono jaga kerja, ati hai obosta, teto ane amono kok mo tu yang buskan itu siling nih pakai siling tomo pakai nuhia na siling tomo pakai nuhlia yang buskan nih ekdom tomo kerja wati payah kai ekdom tuman jaga no jas bisna ona nih রিজাই হইতে সুপার হইতে একদম যে তোমার নগদ যাত্রা পথে মানে যতন থাকবে কা প্রায় হইতে নিনি খরচ থাকবে না 40-50 হাজার থাকা পুরা অলরেডি আনি
mor selai ka te bisiban thangman tal pal dong na ka abono saijo sano jotono no kisa misa ang abono kri borong ngai saijo sanmani ko komo ang khoroksa sailok debroma jaga ni sibai horni tam khai cha ang lebar khayo ras mistri abono ani osu kong no paiyak ne ang jotono lukurong na hambai sano tam ongkong khadau sagari nok pamani nok kotorok gati norok tam pa ani khe gadi nok tim phai joton thamai kya kothor kolai ma tini gai nok kotor bo agu nok kotor ka thalia nok sar badnata nok sarbai gati nok masana phan jaga gari kya mo bu mong kya sagar gani ani mong ka gitarani beberna mo jaga khai thai kai para kami bu mo sipaya war no